Jumpa lagi dengan Sandi Channel. Like a Hellcat. Nah, untuk hari ini kita tuh belanja, ceritanya mau belanja alat masak. Di Jogja yang di belakang ini ya kan. Cuma kita ini belanjanya pakai seribuan semua. Kita lihat, saksikan aja langsung. Kita mau masuk ke dalam ya, lihat hasilnya seperti apa, hitung-hitungannya. Go. Hitung bareng. Tapi dulu. Tak bantuin nggak? Nggak usah lah. Capek nggak? Bener dulu kalau sampai. Awas mbak, takutnya lupa. Ya lupa, udah lupa. Empat. 100. Berapa? Kurang? Ada lagi nggak? Saya tak mau cariin. Bayarnya 1.100. Berapa? Lebih itu? Oh, lebih ya? 2.000 kurangnya. Tadi yang benar, udah 2.000. 3.000 sama 800. Oh iya. Yang berapa 3.000 ya? Kembaliin lagi yang 5.000. Hah? Berarti ini ada 150. Lupa aja. Oh iya, ini 100, ada 105. Iya. 100. Ini berarti 110 sama ini. 20, 30, 40, 50, 60. Lebih malah. 160. Udah kasihan. Tadi kita udah belanja ya, alat-alat dapur, alat-alat masak ini ya kan. Dan tadi udah lihat kan seperti apa ekspresinya dari hasil tersebut. Itu dari 1.150, itu nih seribuan semua. Kan buktiin bilnya ada nggak? Itu bilnya mana dia? Lihatin bilnya. Coba ini belanjaan kita nih. Oh, bapak bilnya kayak gini guys. Ngeri kan? Seharga berapa? Coba dilihatin harganya. Bilnya mana? Ada di depan, ada harganya. Ya, itu 100. Dibalik. Oh iya nanti tuh guys, gue dapet undangan lagi, pedih banget guys. Kan Bang Mustofa, aduh, diundang mulu. Bagaimana rasanya guys? Kapan undangnya coba? Kita lanjut review, guys. Jangan lupa subscribe ya di channel Sandi Channel, dan kita mau Subscribe, cari like. konten-konten yang lainnya ya. Dan kalau ada semuanya masukan silahkan komen aja di Sandi Channel. Oke guys, Sampai ketemu di video selanjutnya.